Diouzh an doare ma tro ar pajennoù e tiskouez emañ pell war an oad. An holl amzer-se kollet etre e vizied, bet laeret digant e vuhez. Penaos gouzout pelloc'h ma vez digoret al levr gant an daouarn pe an daouarn gant al levr? Ha treizhidi piv eo ar soñjoù? Daoust ha n'eo ket hevelep bodenn, hevelep ludu? Silañ a ra e zorn en treuziad gwenn hag e tigor an divaskell dizifenn. Yunañ a ra e zaouarn digig, met gouest int c'hoazh da ziskouez teneridigezh d'ar pajennoù flouret. En noz e sank e zaoulagad a-nebeudoù, lenn a ra diwar beg e deod, gant beg e vizied. Evit ar peurrest, ar binenn c'hlas, monedone ar morvrini ha mat pell zo.